اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Agama nyoe keumbali reuloh. Meunyoe andai kata hana soe sidroe satoh, hana soe jaga. Agama ka lheueh geupeujak lé Rasulullah, agama ka lheueh geupeujuang lé Nabi Muhammad, agama ka lheueh geumuprang, geupeudong lé para sahabat. Ka lheueh geudakwah, bermacam-macam cara berdakwah, ka lheueh geusebarkan Islam ke mana-mana. Bendera Islam telah naik sampai ke ujung sana. Beuho u langét Tuhan iék bendera. Meugah sampai trok keunoe u gampông geutanyoe. Deuh bendera nyan. Tanpa ilmu yang berkaitan langsung dengan agama, maka agama nyoe menghilang lagée uroe nyoe. Uroe nyoe Islam tinggal nama. Paham hana? Hana tadong. Nyang keujeuet Nabi geukheun, "Bil ilmi hayatul Islam." Dengan ilmu agamalah udeb Islam nyoe. "Wa bil jahli mawatul Islam." Membiarkan diri dalam kebodohan bukan mereka musuh Tuhan. Musuh Allah bukan mereka. Bukan mereka yang sekarang ingin menghancurkan Islam. Tetapi musuh Islam yang sebenarnya, orang yang berada dalam Islam tetapi berkhianat untuk agamanya. Wa bil jahli mawatul Islam. Han tatem jak beuet. Han tatem jak deungoe beuet. Berarti geutanyoe payah tatanggong jaweueb ngon Allah. Reuloh agama gara-gara ureuëng nyang na dalam Islam bangai. Hana muphom ngon aturan Allah. Akhirnya, trok ureuëng nyang memang jih hana Islam, jih hana imeutuhan deungon Allah, jih hana imeunabi deungon Nabi Muhammad, tujuan ijak itamong, ipeugét program untuk ipeuhanco Islam. Yang menerima ajakan mereka siapa? Orang Islam yang bodoh dengan agamanya. Contoh, nyoe lôn peuleumah contoh. Bék neujak klaim meunteuk. Ha, meunteuk ka peugah that neuklaim, bang ka tapeugah contoh nyoe ju, keu awaknyan. Peue awaknyan geutanyoe di dalam? Imeukat luweue puntông keu ureuëng agam. Ipeugét lé awaknyan. Nyang meukat, geutanyoe inoe gampông. Nyang sôk, tanyoe gampông. Nyang peugét awaknyan, itanyoe tatem pakai. Berarti awaknyan cit reuncana ineuk peudesya geutanyoe, icupu oleh awaknyan. Orang Islam, laki dan perempuan, membuka aurat yang telah diaturkan dalam agama, mereka berdosa. Kalau dosanya telah banyak, maka kita akan bisa berbicara. Putra bisa berbicara, jeuet ipeugah haba ngon geutanyoe. Iteupeue lé awaknyan péng simpan pinjam nyan hareuem. Hareuem dalam Islam. Untuk dipeuhanco kehidupan geutanyoe, dipeuhanco akidah geutanyoe, dipeuhanco keyakinan. Peue keyakinan? Dalam Islam hanjeuet peubuet dosa. Meunyoe lagée nyan buet nyan desya, tateupeue tanyoe. Tapi adak dosa tapeubuet. Dasarnya kenapa? Karena darah kita telah bercampur. Tanyoe nyoe payah tateupeue, pakon reuloh Islam. Karena na ureuëng peureuloh. Meunyoe hana pancuri dalam, ék mangat pancuri luwa. Ijak ceumeucue keunoe bak geutanyoe. Meugah-meugah sabang lé cuah itu haba, pancuri na. Ibeudôh awak blah deh kan? Imé bot raya meuteue saboh. Reuncana ineuk angkot Honda i gampông geutanyoe malam nyoe. Ék athé, meunyoe item keurija awak nyoe athé. Teutapi meunyoe inoe hai haba, meunyoe hana dimeungon ngon awak inoe hana meuhaba. Awak luwa hase itamong keunoe hai teupat peudong, hai teupat lhok, hai teupat cot. Hana teupat tekongan, salah-salah koh rumoh koh lam bumbui. Sabab inoe bak geutanyoe nyoe hana that meurusan na. Hah? Hai beuklam ya. Imera je bui sampéng tu. Ha, meureumpok syuting lom. Malah hana selfie ngon jih beuklam. Hai teuho jak, hai teuho ba. Karena meulingka nyoe watée nyoe. Hoi neuk jak hoi nyang laôt. Teutapi meunyoe na ureuëng dalam nyang tem keurija, nyoe athé tamong ureuëng luwa. Begitulah kafir. Hanjeuet iprogram dipeureuloh Islam, meunyoe teukeudi hana ureuëng dalam nyang tem keurija. Nyang itamong keudroe barang gahor lheueh maté. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe beutatoe. Tateubiet dari rumoh geupeugah Nabi, tanyoe nyoe mujahidin fi sabilillah. Dengan kekuatan ilmu agama kita bisa menyelamatkan Islam. Wa iza mata, mata syahida, maté teungoh tabeuet, nyan syahid meutuléh. Balasan Allah, Nabi ka lheueh neupeugah Nabi hana neumeusulet, ata Nabi peugah nyan wajéb beutôi, karena Nabi bersifat dengan tiep peue kheun siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Ureuëng nyang meuninggai bak jak beuet, ureuëng meuninggai teungoh seumeubeuet, nyan syahid. Artinya meureumpok pahala syahid uroe kiamat. Ma ureuëng syahid nyan kiban? Hana geupareksa uroe kiamat. Watée trok uroe kiamat, ureuëng laén beudôh jak u blang padang mahsyar, ureuëng maté teungoh jak beuet, ureuëng maté teungoh seumeubeuet. Meun abéh umu teungoh geubeuet, abéh umu teungoh geuseumeubeuet, maka ureuëng nyang meuninggai dalam buet nyoe teungoh uroe kiamat, teubiet dalam liang lahat, watée ka geubangkét lé Allah Taala u alam nyata keulayi, teubiet lam kubu, jak u luwa. Ureuëng laén jak u blang padang mahsyar, tanyoe nyang meuninggai teungoh tabeuet langsong lam syeuruga.